Kardom, aphrangsi nangtum la All India 24/7 News kelang dan atum aphan, nangtum suri suri kardom pajirlo. Si pini apor mesen apor pusi neli lakha damlo. Eke chinghon ilitum Duarbagori Lakha 26 constituency along kehek penlo APHLC, All Party Hill Leaders Conference along alangli akehai president lo, mate ilitum Karbi pen pudam pute meiphu lo alangliphan neli birta kati pen puthot kevang apor alangliphan pen ha kiro yor piklo. Alangli pen penang an kachetong te tame ajir dinglo. Lasi pini alangliphan neli kehang pon alangli kam do-o suri pen sitame alangli chepaduk chepalak pen alangli methang akam suri pen che-o si neli longvang tanglo. Si labangso aputhak neli kethe the neli alangliphan karjuji lahenlo. Do-e neli karju kangtung abang lahenlo. Non alom suluk sodak atomon kejap pon dopiklo. Athe ke ilitum langnam senang. Kedamtang ilitum akorte lo, KSA along klembangphu alangliphan tame nukpak pensi kethu, tame itum Muslim akhei pensi chepho ponlo. Lapen lason athaksi kaprek kaprek sitame akhei pen tame kachepho pon dopiklo non Karbi Anglong along. Karbi Anglong along non langdam-etlo pute kachepho than jati tin pen chepho ra tenglo. Okhomia atum pen chepholo lapen non itum Duarbagori non hejonglo, kedamtang nithom avelang ho, itum thek ponlonglo, chinghon amuso inut. Bihek amuso aphan sitame, non abang tame Adivasi atum pen sitame rape det atum thek ponlong. Lasi lapuson akhotona angbong, lapuson kangsam, kepangsam thekji aphan kopi atomon pensi kepangsam pensi rat along homoisa kemesen pen kevan thekji lapen kopi a-control pensi kemeji labangso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan than. To, kardom si, abo kardom nangliphan aphrangsi la nangli channel aphan sitame neli kardom pilo pen do-an social media kelang arat aphan sitame neli kardom pilo. Pen Karbi Anglong arat aphan neli kardom pilo. Neli alam et abangke laso alam abangke nangli nang-arju pusi neli kaningje kangtung cholo. Alam et abangke neli laso alam abangke lasi neli dodun joi sonlo. So, ningjedun nangji pute ningjedun nangji etji pulo. Sitame neli kaningjedunde ke lalo. Lason thakthak a-incident abangke lam kimi kalilo. Lasi laso incident ilitum ingthum damji pute dopik. Lasi neli isi isi pen jongdampo. Pini Kangthilangso along. Kangthilangso along sitame ilitum pini arni ta haladak atum aphan, ke-arrest lap atum aphan pini arni anta dak bail enlongle la. Lasi halaso sitame a-case abangke Kangthilangso, lasi atum aphan Diphu alongsi jail beng ponlo, dak pen ako Nagaon ponlo amat pini arni ta non bailable, dak non bailable puridet langlongle. Tebon sitame ilitum Karbi aphan ke Surmila Ronghangpi a-case abangke ilitum Karbi Anglong along erset rungset non ateng ta sose kese pasut kesesong. Pini Film Society atum pen danglok KSA gote samphang asong dan sitame halaso thengtom er klaranlo. Sitame halatum aphan tame Prakash Borthakur atum aphan puso so aphan ta sitame kokthat pinangji pulo. Sitame halatum abangke noi kokthat kalilo, jail pen bang nangjok-etlo, bail en-etlo, non rengdok rengni si dolo. Ahok kangsai longle. Lason thakthaksi ilitum abangke hala Bilison Lekthe la hala Meghalaya border along ta lason thakthak lo, hala ta longle. Lapen ke ilitum abangke lason thakthaksi dopiklo, dak ilitum kedamtang aningkan lo Robertson Ronghang, lake Kaikolangso along. La sitame ahokpet kangsai longle det kangjang lo. Lasi lason thakthaksi dambomlo pini arni ta lason ako la kedamtang Kheroni along sitame KSA atum areng keso sitame halaso ahut Karbi Anglong arat atum aning acheparong pikpiklo, Karbi hai-et lo pusi monit atum hadak aning arong chipilo, kona Karbi kehailo sitame haidetlo. Ako lason thakthaksi ilitum aphan abangke non kedamtang alam talo, la chorak akdet pu alam talo. Laso alam sitame ilitum abangke lapusi ingsamridunripo. Lasi ingthum damte dopik, Sri Mongol along alam sitame, halaso sitame ilitum dojoilo. Lapen ke lason thakthaksi Roy Bakery along alam sitame lason thakthaklo. Lapen ke Bokajan along tax rungdam, tax rungdam to areng supui ton ta dolo. Lasi aphrangsi abangke laso alam abangke nelitum APHLC pen ne pulo. Je voter list ingthan nangji, patta ingthan nangji, trading license ingthan nangji pu pulo. Sitame lake komatlo pute kipudam abangke lahai ke kepachobei. Election nang, vote nangjok dolongle tong voter list nangthanji tong ho pu abangke lahai ke misa protisuti pu kaningje abang malom te Karbi Anglong asi. Te kaningje veklo lake. Lake neli pu pu alam di Karbi Anglong solangdo arat atum lang thekronglo. Lasi lason thakthak abangke mohet ilitum chethanlo. Nini aphrang ta ilitum Karbi Anglong along non Kohora along ningkan sirkep oso aphan Adivasi atum kecholangrem putalo. La chot kali pini tumi ta pini malo, pini mata la ta Bagori along Forest Guard along Jirsong Rongphar ko aphan seta jir la aphan ta chon thakthaklo. Lake Langjang chok pulo, ante hala bang throk pulo latum, ante kosonsi latum kepajokdunde. Lasitame ahok kangsai kelongji aphan abangke ilitum chesong nangkok. Lasi lason ta Karbi Anglong ke atum akimi alam kalilo. Mane cholang, lason kecholang un-e, sorlo atum aphan kecholang un-e. Lapen ke ilitum theklonglo Karbipi atum ha han kejor kevarpi lahai ta dolo. Lasi ilitum lahai pen kechepajokji le pute, aphrangsi ke kopilo pute, ilitum ning isi donang pu kepu chotchot. Ilitum abangke kopilo pute third person dokok titi. First person, second person atum abangke klempo, hala third person abang abangke, hala abangke avarsai nangchonunpo. La avarsai nangchonunpo, anke ladak pen abangsi bang aso abangke angrop nanglonglo. Pen pini Team Karbi Anglong atum aphan aphong aphong kachesong setame alanglitum kachesong chesong pajoina. Lasi non setame nelitum pulo, laso abangke ipudun kangtung abang lo. Nelitum APHLC atum abangke nelitum council ta chari longlelang. Lapen MP, MLA ta hailang. Setame non pinangan non kadu kachesong setame adhek asong atum nangpulo. Je Congress ta chokche, BJP ta chokche, APHLC ta chokche pulo. To nelitum APHLC atum kechokche angdeng abang kopilo. Pini nelitum solar project alam setame nelitum ke ladak council asor kipu abangke ladak ke rong ajo kali, habit wasted land pusi kipulo, ladak abangke monit kedode sai tiki ke adim pusi pulo. Setame ladak ke rong koi ra kethom rong do. Laso apotsi nelitum ke ladak ke solar project ke binang ni pulo. Lapen ke Sainik School setame son thakthaklo. Ilitum ke ladak ke non mission along pharo phli pharo pho fees ningje kipi un-e. Ante hadak abangke ningkan, la chiklo jon along 1500, 1500, 2000. Haladak lerok tahai a fees abang. Ante haladak ilitum abang koson along ke hadak kepacharlidun unpo. Laso alam ta dolang. Lasi ilitum kechechinidam nangji abangke lalo. Ladak nelitum APHLC atum pen ke kam khedunpo abang kam khedunde. Setame kemesenji aphansi nelitum kam khedun. Lasi nelitum APHLC atum ke kaita puverlo. Je cement factory along ta ilitum along ko-an Karbi atum voreng kelongdun. Karbi Hydro Project along setame tuning hel la bang thomkep ra sirkep monit atum aphan muster roll atum aphan thanla. Haladak ke pa-protest. Ante haladak ta kopilo ali kelongdun. Hadak current akejoi longdun ma longdunde. Lasi ako Assam Rifle. Assam Rifle along setame son thakthaklo ilitum ke inut ta longdunde hadak. Lasi lason thakthak pute ilitum kechechini nangji abangke lalo non la solar project tangho. La non CBOCBG tangho pusitame hedi, la non Mukesh Adani atum longle kechiraiji pu alam setame la abangke nangkebe chot. Ilitum longdunde. Lasi ilitum kechechini nangji abangke lalo. Kedamtang Medical College along setame Himanta Biswa Sarma vangthusi hadak ningje. Je 90% third grade, fourth grade asakuri ban abangke ladak local atum si piji pusi sochak tekanglo. Setame aphi abangke a medical college kim-et aphi abangke hala civil hospital along bang koi ra kethom, ningkan krehini, ningkan kre-isi muster roll klemdet atum aphan aphi abangke avoreng pen ingthanlo. Labang ilitum chinidam nangla. Lasi lason thakthak si non ilitum aphan nangbebomlo. Pen ilitum kenangji kopilo, ilitum ke Hemprek. Hemprek si kenangji apotsi ilitum abangke Hemprek longlok lote ilitum lahai keklem kesung selo. Ilitum methang arideng si dolo. Lahai kopilo ho, ilitum industry le khuliji, school le khuliji setame ladak pen abang ilitum methang si chiklem longpo. Lasi kechokche non kopi apotsi ladak longle hadak hadak pu abang nangjongdet. Nangkejongdet kechokche abangke non Karbi Anglong along kisuman atum abang chinine chinine labang neli jongdun thekthe ba pudun thekthe. Setame kedamtang ningkan isi ne ningkan hini ne aphrang ilitum Karbi Anglong pen self help group atum aphan longle ana atibuk isi Delhi pu an pothai nai pu do. Self help group atum aphan. Lasi halaso longle pothailo, lasi hadak kona constituency ma, lapen ke kona PS ma halaso ahut haladak abang ke chetokdun lam nai pulo. Chetokdun lam nai pu amatsi, laso longle abang ke, haladak ilitum methang methang amatsi, ne hem ke ser do, ne hem ke rup do, ne hem ke kendunu do, ne hem ke hira do pu kechethan ateng lo. Laso self help group alo longle Delhi pothaidet amat, hadak laboratory along abang soil test detlo. Soil test detlo, soil test det amatsi, amuk ladak longle along abang ke ingchin do, amuk ladak longle along abang ke koila do, amuk ladak longle along abang ke pine cement do, amuk dak longle along abang ke jangthu do, amuk dak longle abang ke granite do, lason lason abang. Hadak abang laboratory lab along abang soil test lab amatsi non Karbi Anglong along abang ke, konama la ale kedo adim, hormu an kedo adim abang ke, halatum abang ke, kopilo ma pute industry nangkebi amen pen longle nangchirailo. Lasi halaso ahut tame, ongdung atum abang laso abang chininedet tahai, ba mathadamdedet tahai. Sitame lake, ilitum Karbi atum abang si chininelo. Laso apotsi, neli kepudamji abang ke lalo, non abang ke ilitum Karbi Anglong along abang ke kechechini nangji lake lalo. Pini Karbi Anglong atum penang an atum pulo. Je Karbi Anglong ke arnisi ke hemprek longvekji. Ahok, Karbi Anglong arnisi hemprek longvekji. Sitame halaso ahut abang ke kopilo pute Karbi Anglong District Council ta ili Karbi atum abang ke inut banghini hai. Si halaso MAC haidun chotpo. MLA abang phli ta abang nangchiraidetpo. MP ta abang nangchiraidetpo. Council ta abang, MLA ta abang, MP ta abang. La-an aphi ta Karbi Anglong hemprek long ahok. Halaso pen, halaso ahut abang ke atok ano anta sob abang ke cheke belongle nangchirai-et aphi. La non ilitum kedo ajo anta abang parok atum kejang dothelo pute halaso ke hemprek kelongpo. Sitame hala ke Karbi Anglong hemprek kalilo. Abang ke cheke bi atum hemprek lo. Lasi penang an atum kini, kiningjeje, ke Karbi Anglong ke mo hemprek kelong ke joivek, joithuvekji, kelongle ko si, kelongle chotpo. Ahok, alam ke. Kelong joipikji mo, halaso ke cheke bi atum si sob nangdothiplo. CM, EM, MP, MLA atum anta abang ke cheke bi atum sai detlo pute, halaso abang ke hemprek kelong joikepo. Athema Karbi Anglong arat atum abang ke halatum aning hangling si vi longpo ke. Athema halatum si, alangtum si law and order along an sitame, ma financial ahin an sitame, halatum arideng si dokokpo. Laso apotsi non ilitum kechini nangji abang ke la, pen Karbi Anglong kesung abang ke non chot kali, non an sosi si sung le. Ilitum aphan Karbi atum aphan amek kelangno aren punon, ilitum aphan nangkepathi punon, non Karbi Anglong along konat si kejok van dolang. Non Karbi Anglong ke capital ke Diphu punon, rajdhani ke. Lake Karbi Anglong akodang thum lo. Anke kodang thum along jongsi la-an abang nangchejok-etlo pute ante konat si kedo le. Laso apotsi non neli lahai alam ningjedun ingtung-o-e, sitame ilitum Karbi atum abang ke Roy Bakery alam sitame hadak lason lo, Sri Mongol along sitame aphi abang ke KSA atum abang si areng sorong lo. Lasi ilitum abang ke o lok ahut si mane to Karbi te Karbi ke ekdom ning isivet nangji, party dhorom alam chipu nangne pupo. Sitame ha aphi ong alam abang lam ong, lam ong, lam ong po mo kepajut abang ke party alen vandet tete. Lasi non nelitum abang ke party alen puta pudundetlo. Sitame Karbi atum abang ke non nelitum APHLC atum pini nelitum kopi pusi party arjap nangkok. Nelitum kedamtang an ta lalo. Nelitum MP, MLA ta nangne, CM, EM ta nangne. Tebon sitame Tuliram Ronghang keklem nangji abang ke, kete ke bi atum aphan patta ingthannon, trading license ingthannon, pen ke hala voter list selamnon, lapen ke hemprek aphan ahokpet hangpinnon. Netum ke jongsi Tuliram Ronghang pinap pen voter list ingthan-etpo, ingthan-etlo, lapen ke trading license patta ingthan-etlo pute nelitum abang APHLC atum chipriphunpo puta pulo ke. Sitame alanglitum abang ke laso akam klemkledet kente. Pini hemprek alam sitame ilitum theklonglo. Hemprek alam abang non kedamtang sitame netum Foundation Day ahut Akhil Gogoi abang ningje kanglo, laso ateng abang si abang assembly along ningjedun. Lasi sai jokje ong si Dorsing Ronghang pen hala ilo Bidya Sing Engleng atum ta ningjedunlo. Lasi la abang aphan amahang kachingmurdun pu ason chot. Lasi ahokpet Hemprek kehang nalo pote kedamtang MP election ta election manifesto along ke avedet Hemprek alam ke. Lasi Karbi Anglong arat aphan Hemprek pen ko-anlo chongthui la. Lasi non ilitum abang ke Karbi Anglong cheraikom nangji pote ilam pen chali ikam pensi klem nangji. Pen ining abang chelar thek nangji, neli Karbi Anglong arat abang kechoningri ke lalo. La tangka maha langle si ilitum abang ke ining abang chelar thek nangji. Lasi bang pulo, Naga letera Karbi okora pusi bang pulo. Naga atum ke letera pulo, bang sabun pen chingcham ya chingthi lo, alangtum letera ke kakdetlo. Ta Karbi atum ke okora pulo mati. Anke okora pute lake jonghe sabun pen chingthi ta kakdetlo. Laso apotsi pini arni sitame bang tulo dun nangverlo. Lasi ilitum Karbi atum a-Hemprek kehang abang ke, laso 244A abang ke non kedobom a-government atum aphan kesorsar alam kalilo, latum jongsi council charibom lang pute Karbi Anglong abang ke Hemprek kelongji abang helovinglo, voreng kelongji abang helovinglo. A-Karbi Anglong a-district masi pavedetpo. Mo ke la East Karbi Anglong abang ke Golaghat district parlodetpo. West Karbi Anglong abang ke Nagaon district parlodetpo. Karbi Anglong district masi mo ke nangpidakji non ateng pute. Lasi latum pulo pini separate voter list keselam tame governor nangkroidundetpo. Governor nangkroidundet kali, governor along abang ke report masi lele. Nelitum APHLC atum pen la kedam-etlo governor along ta. Hadak a-report amat ave. Lasi governor nangkroidundetpo abang alangtum pupedet nangji lake. Himanta Biswa Sarma nangkroidundetpo abang ke alangtum ningje nangji. Governor aphan adai tu tha, adai pimoi. Sitame Himanta abang aphan ke alangtum pu nangji. Lasi pini ilitum thekdam longle, konatlo Karbi Anglong kechingthur le. Pini abat keklem nangji apotsi aphi nangchirui ro. Ko-an ne nangji, kele nangji apotsi. Pini bainong longle ke lo thanbang atum. Lapen ke contract atum bill longle. Ante pini Karbi Anglong arat konatsi aphrang kedam un-e, dam un-elo. Laso apotsi aphi akengkam nangchoronglo. Pini kum Karbi atum jongsi pini contract long pen bill longpo asonte, hala adon arap ajirpi jirpo atum kerengdunpo. Pini sakori keklem atum bainong long, achiklo non la, achiklo jon abang ta bainong piver pote, hala adon arap atum kerengdunpo. Hala ta, ala lo sir. Lasi la non kejutsi apotsi la ilitum kipu abang, kopi abangsi ilitum decision en pen abangsi, kopi decision en pen abangsi ilitum akam 244A punon ajat la non kachesongbom suluk sudak punon me kangsamji, koso a-situation, mane koso a-solution ke-en pensi ingsamji-ikpo. Laso solution abang ke neli pulo, la Karbi Anglong along abang ke solution ke-en abang ke non amatsi ilitum en nangji pute hedi, keche kebe atum aphan abang ke ilitum kam keklem along an seta komi kopi akam alongsi keklem ma ilitum ke ladak abang ke ilitum langdun pam charilam nangji. Pini gari kevek atum along sitame ilitum auto Karbi Anglong along Diphu auto kevek atum dopik. Ladak sitame Diphu along auto ningkan isi along ko-ansi nangkeba. Lapen aphai ko-an. La ilitum lang chari nangpo. Lapen voreng keklem atum an sitame ilitum ko-ansi bang keche kebe atum. Pini Karbi atum abang ke hala TET kepass atum ta pini anta appointment le longle. Kopi apot pipedetlo. Lapen ke ilitum la contract keklem. Pini contract keklem ta bang aso atum abang ke bill long. Pini Karbi atum abang ke longledetlo. Lasi ilitum abang ke financial ahin abang hedi. Ilitum financial ahin abang, ilitum Karbi Anglong along abang ke kelang pame nangji. Karbi Anglong arat aphan dor phrup akam klem nangji. Pini ilitum bat kalili kalanglang akam keklem tame tovar ta mesen nangpo, pen monit atum aphan kepachingthurji pute isi kedo kethak pen danglo, lapen ke kecho kejun pen danglo, pirthe kecharli pen danglo, se kechelang pen danglo, sitame ilitum ke avarsai pi pame nangji. Pen Karbi Anglong arat atum kelang nangji abang ke lalo, bang keche kebe atum aphan sitame la list kipi pu hem atum he. Pini Karbi Anglong district atum, Karbi Anglong district along sitame pinangan abang ke kechokche binong abang ke law and order along le langdam pute pini ke council asor si chokchelo. Sitame laso adunthu kechokche thu abang malo pute lake Karbi Anglong arat atum ta kechokche do. Kopi apotlo pute bang keche kebe atum aphan kopilo te longle pire. Kopilo list pitap re ke ante alanglitum. Un-e pu mo kepajut abang ke alanglitum aphan abangsi ahem list kipi longle pi atum abangsi halatum abangsi aphi kethur nangrok. Lason ajat dokoklo. Alongle kechopi abangsi aphi lo alangtum abangsi kechopi pon atum abangsi aphi abang ke kat nangrok. Lason nangmandetlo. Lasi pini Diphu along sitame ko-an lone Bihari atum nangbatlo pulo. Lake kopi pulo pute, isi abang voter list sitame mo pen itum chethanlo. Bang keche kebe atum nangbatbomlo. Ante bang jongsi Amuluk nang-ong munak pulote ilitum aphan ke nanglangdetpo, ilitum aphan abang ke aning hang aling si nangthempo. Laso apotsi council asor ta lang pame nangpo, labang aso influx mane bang adet pen kevang. Lahai abang voter abang verified pame nang. Ko-an si ningkan isi along abang keche kebi atum nangkedo ma. Pen town committee atum sitame lang pame nang. Alangtum town area an abang ke. Ko-an si ningkan isi along monit atum ladak bang akhei atum nangkebat ma. La lang nangji. Labang lo neli puji abang ke. Lasi ilitum abang ke la kali le pulote ilitum abang Hemprek alam abang heloving lo. Mo pen neli pulo ke. East Karbi Anglong abang ke Golaghat district dunjuipo, West Karbi Anglong abang ke ha Nagaon district dunjuipo, Karbi Anglong abang ke non abang district council abang ke nangkepriji aphansi abang klembomlo pusi Hemprek alam abang heloving lo, mo ilitum Karbi atum abang ke pini longle amoi lo chinine te pon. Longle jongsi ave pulote ilitum konatlo pirthe ilitum ikhei chan-o sitame ilitum kerengpo. Pini Karbi Anglong along komane ke kove poisa, sa poisa, theso poisa tangho, chek poisa tangho, rubber poisa tangho pu longlo. Konat po lake ilitum longle dokok jane lo. Lasi lo itum longle ave pulote jonghe keklemji abang ta klem avedet. Pen longle pu pusi abang ke aso nangpipelo, angtuk vangvelo, aro nangchardondelo, arong vangvelo. Lasi lake ilitum abang ke Karbi Anglong district ke belek ada along avelo, la ilitum non kedoji atum an pen sitame mo kevangji lang atum mati anto se sungji. Itum ke longle non, longle phelang non kave. Pini pirthe adang along masi ron saidelo. Pini Ukraine pen Russia punon, Israel pen Hamas punon, ilitum non Lebanon pen America punon. Bang ha longle kechichi si abang ke ron ingthurbo. Sitame ilitum Karbi atum abang ke longle abang abang aphan pibo. Lasi mo arnisi abang ilitum longle phelang alongsi ave pulote laso pirthe ke ilitum ke kedodun koson nonte. Choro parpiklo sir. Alangli pen itum arju ponlonglo, lasi pini ilitum kachethan abang ke jasemet abang ke lahenlo. Ilitum akhei atum non suluk sodak koson pensi pangsam pon thekji ma, la kadokave ilitum kachethan pon solution kosonsi vang ma ta alangli itum aphan klardak alam thanlo. Ilitum main abang ke voter list abang, ilitum aphai abang chichi nangji, bang akhei atum non keche kebi aso atum dak kevang ko-an do. Labangso abang itum kachini kenangsotlo. Lasi ilitum alanglitum aphan than ponlo. Lapen itum second abang ke lahelo. Ahoklo itum Karbi Anglong along lobsang thaksi non monit atum kedo kethak kethai ave dopiklo. Tame halabangso itum alongle dokokji pulo, hidi phelang longle dokokji pulo sitame non ma keche kebi akhei atum si dokoklo. Amate Muslim, lasonsi Bihari, lapen kaprek kaprek akhei atum si lason nangdokoklo. Pi apot ma pulote la list kipi, labangso aphuthak, list kipi aphuthak sitame itum arju ponlonglo. Si apor do-olo pusi nelitum abang pini kachethan ajai mek abang la-ansi ington ponpo, lapen kevangjilang moning adap abangsi nangtum aphan puthot labangso ajai mek abang kecheng pen kejut an sitame nangtum aphan kepaklang ponsi nelitum chesik ponthupo. Choro parpiklo sir nangli, lapuson apor mesen nelitum aphan nangkechipi pen kevang apot, lasi ako moning adap le ako puthot ilitum Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen than thek. Mate nangli ahin pen kopine kepi dolang ma? Neli ahin pen ke avelo, lasi neli jasemet kachiningri abang ke lahenlo, Karbi atum an abang ke, ilitum abang ke alam abang kali, akam abang si klem nangji, alam meaning chot abang chokche, lasi ilitum jongsi ning isivet pen keklem pute kechunche mata ave, lasi ilitum chunvekji. Lasi ilitum abang ke non kedamtang an abang ke ilitum phodedet tengnededet, phodedet tengnededet put abang chokche. Lasi ibang along amek kechipado anparta ining along amek si chipado nangji. Athema ining along amek abang ke param un-e, ibang along amek ke paramdetpo chetengnedetji. Lasi Karbi Anglong arat an aphan sitame neli choningri ke lalo, ining arlo abang imek chipado nangji. Lalote ilitum abang ke muthi titik sitame ilitum laso akam keklem kedam an sitame chun unji pusi neli choningrilo. Choro parpiklo. Tangte nangtum kadokave All India 24/7 kelang arat do-an aphan nangtum aphan suri suri kardom pajirsi namthe ri cheklo, kardom.